tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Bul Ciöl Gɛ̈t ti te dhɔr mi cɔal kɛ Magatel. Ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun ca yɛ math lämɛ kɛn kä ka go̱r kɛ näk ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ cop rɛy kɛmɛdun mi te kä Magatel ca ruac ɛmɔ ca yɛ lat ɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eekni. Ka wëë kä yɛn nɛy ti kɔn in te gua̱a̱th mɔ. Ci ko̱r cɛ nyieny ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 11 kɛ cäŋ kä 21 kä pay in 5 päni rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak ala ɣöö jɛn jak ko̱r. Duŋdɛ ɣöö mäni mi ce̱tkɛ ɛn täämɛ thilɛ mi bä la̱r yɛ thi̱n ɛ gɔaa ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ riet kui̱ndiɛn. Min bä la̱r yɛ ɣöö ko̱r nyieny ɛ kamä dee mi Bor kɛnɛ jɛn dee kumɛ dee Salva Kiir Mayardit. Ca naath ca kɛ nyɔk kɛ mɛ mak kɛ jɛ kɛn ka ko̱r tämɛ rɛy rɛɛk dhɔr mi cɔal kɛ New Pangak la Pangak ɛn pay yiath piny. Ɛ jɛn gua̱a̱th te ko̱r te thi̱n kä ci wa cikɛ jiɛn bä ka bo̱o̱k ni kɛ riey nhial. Wäkɛ kɛ nhial bän tämɛ la ɣöö bok kɛ caap tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat gua̱th ti kɔn i̱ ca gaat ca naŋ thi̱n kɛnɛ män. Jɔw ma wëë kä yɛn diaal ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn te rɛy dhɔaar gua̱a̱th ɛmɔ kä Greater Pangak ɛn ɣöö palɛ thurni. Kɛ yɛn bä dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö dee yɛn gaat dee yɛn rɛ kä lɔ naŋ kä Old Pangak. Mi ciɛ New Pangak la jakä duundɛ lɔ̱ŋ la ɣöö derɛ kä lɔ wiakɛ la ɣöö rath nhiam kɛ gaat wuɔyɛ gaat. Ɛ wuni ko̱r doth waŋ ko̱r kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä. Kɛn kukɛ complain ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö jɛn tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ dho̱r ti lar kɛ wa̱a̱ ɣa̱c ɣöö cɛ kɛ naŋ rɛy dhɔaar tɛ̈t ɛmɔ kɛɛliw. Gua̱th diaal ɛ kɔn ŋäc yɛn ɛ te cä bi la mention tɔ̱n tämɛ ti ka kä plan thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛɛkɛ gua̱a̱m ɛ bum a i̱ ɣöö thi̱n tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ dee kɔn cal kɛ ja̱a̱ŋ Warap ni mudiɛn ɛnan ɛ go̱r kɛ kɛn ba kap rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Di̱i̱rɛ kɛ lɔ̱ŋ kä jiök kɛ kumɛ ɣöö deri nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö te ca dho̱r ɛ tɔ̱ ca kɛ kapä kɛn tɔ̱. Rɛy dho̱r tin kɔn in cɔal kɛ rɛy dho̱r tɛt tin kɔn in cikɛ buɔ̱m thi̱n kɛn deri kɛ wä bök kɛ ria̱th nhial kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca jɔk cieŋ ca dɛl ɛ lɔ guäl kɛn. Nɛmɛ tämɛ penɛ kɛ ni̱en gua̱nan tekɛ thi̱n bä kä lär mi wëë kä yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n in diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n ci yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ dee Bor gua̱nan cia käbä. Kɛ ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi a ko̱r ma la lar kɛ jɛ thilɛ ɣa̱c ɣöö mi a ko̱r. Bar yi̱ŋ lar kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ min an a kuɔk ɛ thi̱n ɛ Salva Kiir Mayardit lar jɛ yi̱ ko̱r a i̱ ɣöö kä ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydɛ. La wa yɔ̱nɛ jɛ mac ce̱tkɛ min juɔc kɛ jɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn te thi̱n thaar rɛ̈k kä Juba South Sudan ɛ jɛn gua̱a̱n te ɣa̱c ɣöö thi̱n ɛn ɛmɔ nɛy tin diaal kɔn ɛ nyieeny kɛ na piny cieŋ kɛn diaal. Thilɛ raan ɣa̱c ɣöö mia̱ thi̱n kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ caap kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɔn nakä kɛ baŋ ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Jɔw ɛmɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa tɛk kɛ gua̱th ti a bum yɛn thi̱n ɛ. Kɛn gua̱th ɛ tɔ̱n tämɛ ka kä plan ɛ ɣöö go̱rkä jɛ ɣöö jɛn ba yɛ yi̱ŋ bo̱o̱k kɛn kɛ jɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. I̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ cikɛ ciɛ bi lɔ wä cäŋ thar cieŋ dhɔriɛn kä Warap ɛ wi̱i̱ dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr rɛy dhɔriɛn ɛ kui̱ Bar Kadhal ɛmɔ kɛɛliw. Mul ni ɣöö ca kumɛ ca ɣɔɔ dak kä jɛn nan te kɛ dee inan nööŋ kɛ tämɛ kä Uganda. Ɛn ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba dee inan te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak ba jɛ rep kɛ ɣöö jɛn bɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Pangak bɛ kɛ wä nä bä. Jɔw ɛmɛ jɛn an go̱r ɛ ɣöö ba la̱r yɛn ɛmɔ jɛn plan wurɛ mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ tin kɔn in ca kuany ɛn ɣöö ba la̱t ɛmɛ ba jɛ la̱t ɛ kɛn. Liɛmɛ yɛn diaal ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun cuarɛ jɛ guic ciek kɛ ɣöö mɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɔ i̱ mi duŋ ti̱i̱t känɛ ni thuɔ̱ɔ̱m plan jathin. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn la̱t kɛ mi ciek kɛ nɛmɛ täämɛ jɛn nanɛ kuɛlɛ nɛn ɛ la ɣöö ka̱mkɛ kɛ buɔ̱m kɛ go̱r kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ continue kɛ lätkiɛn bä. Ce̱tkɛ min liŋ yɛn ɛ ciɛ lar kä jɛ gɔaa ɣöö tɛkɛ nɛy ti kuan naath kua kä tim ti̱i̱ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba South Sudan. Yes, la tɛkɛ lockdown kɛ thiaŋ. Kä mi la nɔ̱ŋ lockdown ɔ kɛn ti diaal ciek kä kɛn ti ti la ɣöö jɛn tëë thi̱n ɛn duŋdiɛn ɛmɔ ɣöö la ka jäl ciëëni ni wän. La kuan naath kua kä tim ti̱i̱ kɛ ɣöö kɛn min tekɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä rɔ̱diɛn kɛn ca rɔ̱diɛn ŋäth. Ku lär ɛmɛ kuɛl ɛ wä ɛn tämɛ la ɣöö cɛ bä raar ɣöö ɛn ni dhɔr mi la dhɔr Nuääri kɛ thiaŋ bi naath bikɛ la wä thi̱n kɛ duŋ mɛyni. I̱ wa te yɛn kɛ mɛy rɛy rɛ̈ɛ̈k kä jɛn puɔ̱nydɛ cië ɣöö nɔ. Go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱mä ba lɛl jɛ rɛy dhuaar kɛɛliw kɛ jɛn pua̱nykiɛn bi ba ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱n tekɛ mäc ciɛ ŋa̱n te kui̱diɛn bä. Kɛn cikɛ thil trust kamnikiɛn ɛ lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn rɛy wec kä Juba South Sudan ɣöö mi ŋäc jɛ ɣi̱i̱c ji̱n cap ti rɔ gua̱nan ti thi̱n. Bä luɔ̱n ɣöö planikiɛn diaal kɔn ca thɛtdɛ kɛn wur mi cɔal kɛ Gat Museveni kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Ca thɛtdɛ kɛn ɣöö ba cap Junub Sudan kɔn dɔk kɛ kɛn ba kɛ yi̱ŋ nä bä ti̱ti̱ kɛn kɔn bä no̱o̱ŋ yɛ jɛn gua̱a̱th duŋ tin bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ŋuɔ̱ɔ̱ndɛ kɛ mi liɛpɛ nɛy. Kä min ci tuɔɔr rɛy dhɔaaran kä New Pangak ba nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ yɛ.